Ọkpọmwẹ ne Osa, u gha biẹ ọmọ okhuo, ye uro mwẹ gie Osa. Aiyudubiẹ, kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we wẹ o. Agan ne ọ ma biẹ o, ẹ ya nẹ we wẹn o, uwi. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ. Nọ si ọyanghanrre. Ẹmwẹ ọmọ. Ẹmwẹ ọmọ okpia. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Nọ si okpokpo rre o. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ. Nọ si ema ghi ye o. Ee. Ena kpọnmwẹ Osa. Ye ọmọ ne ọ ya we mwẹ. U gha biẹ ọmọ okpia, rhie ekpọnmwẹ ne Osa. U gha biẹ ọmọ okhuo, ye uro mwẹ gie Osa. Aiyudubiẹ, kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we wẹ o. Agan ne ọ ma biẹ o, ẹ ya nẹ we wẹn o, uwi. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ. Nọ si ọyanghanrre. Ẹmwẹ ọmọ. Ẹmwẹ ọmọ okpia. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Nọ si okpokpo rre o. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ee. Nọ si ema ghi ye o. Oye, so, egbe ra ẹ, iyuẹ vbo, erha vbo, vbe iran ma. Vbọ wẹ? Vbọ sẹ iyuẹ ọmwa na do miẹn okhuo malaria, ivbi okhuo malaria, wẹ ọmọ ọkpa, ẹ i ma ghi rẹn. Ka rre rriọ, Osanobua ọkpa rhie ọmọ ne ọmwa wẹ i ye ibiẹka ya ni rre ẹvbo na na. Ọ ma de rhie ota, a miẹn ne Osa ẹtin ru. Iyo. Uwu iyuẹ do? Ee. Kọ. Wa do gu mwẹ sẹ erha o, wa sẹ owa. Ee. Kọ. Ọvbokhan na lala. Ọsẹsẹ! Ọsẹsẹ! Ẹ i vbe ma? Ẹ i vbe ma rre owa? Ma. Dọe, vbe Osazẹ rre? Ọ rre uwu iye ima odọ. Ah? Vbene I na ka khama ọvbokhan na, ne ẹ dẹgbe la odọ. Ẹhẹn, ya wẹ nọ, ne I wu ne u mẹ. Ii, Osazẹ na. Vbene wa ya ka do dee, ne ọvbokhan na do ya fi Osa gun mwẹ. Ọ na kpa. Ẹhẹn. Ne ọvbokhan na ya rhie azẹn, ọ ne okhuo na rhie azẹn nẹ. Osazẹ, Osazẹ, wa wa yi, ha? Vbe I gualọ wa rhunmwuda, ne u ya fi Osa gun mwẹ, a mu gha na ye otọ yi, mu gha na ye otọ. Mu gha ma fua, gu ẹguọn nuẹn. Ne u gu ẹsẹ fo. Ye, gue ni kan bi nuẹn. Azẹn na vbo yi? Azẹn na vbo yi? Ọ na mu gha ye obọ. Vbọ i gu irẹn lae? Vbọ ghi? Vbọ sunu? Ẹ, vbọ, de emwi ne ọ sunu muẹn? Lare, u khian rhie azẹn nọ ya. Wa rhie azẹn nọ ivbi a? I, vbọzẹ u ma na ya rhie ọkpa vbe usun emọ ne u biẹ yo? Ne iran do kpa sẹ erha. La o, u de a? Yo, Osazẹ ma gba. Wa mu ivbi rhie ye obọ a? I de o, Osazẹ. Erriọ ukhunmwu wa bọ ni ya biẹ a? Yo, Osazẹ. Mẹ erriọ ukhunmwu wa bọ ni ya biẹ a? Owi mẹ azẹn. La gbogbo, u mẹ wan. Yo, Osazẹ. Kí wọ́n wá. Ẹ ma gba gui. Yo, Osazẹ, uwa zẹ khin. Uwa zẹ khin. Ọ ma. Osa bo yẹn, uwa zẹ khin. Ọ ma o. Enegbe mwẹ o, enegbe mwẹ yo, yo, enegbe mwẹ o, enegbe mwẹ yo. U gha biẹ ọmọ okpia, rhie ekpọnmwẹ ne Osa. biẹ ọmọ okhuo, ye uro mwẹ gie Osa. A i ye udu biẹ, kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we ruẹ o. Agan ne ọ ma biẹ o, ẹ i ya nẹ wẹ wẹn o, uwi. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ. Ẹmwẹ ọmọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Egbe mwẹ o, vbene egbe mwẹ yo, yo, ene egbe mwẹ o, ene egbe mwẹ yo. Eo, vbe a tie nena, de emwi ma ru ba mwẹ ẹmwẹ ọmọ? Hi, Iyọsaze rhunmwuda owẹ gu mwẹ sẹ na, wa zẹ khin. A? Ọ ma. Wa ma. Ọ mobọ sunu na. I wẹ ne Osaze do gu mwẹ sẹ na. Iye wa rrọọ, wa zẹ khin, de emwi ọkpa ne ma ta, ne ọ ma ta. Nene ẹmwẹ ọmọ, de emwi ọkpa ne imẹ ru ba mwẹ ẹmwẹ ọmọ, a vbe ye udu biẹ. Mẹ ọkpa rre ẹvbo na, do ya ne imẹ ba ẹmwẹ ọmọ. Ọ ma o. Larre nẹ o. Deghẹ u ma he biẹ vbe ẹghẹ na nian, ẹ i wa wa gbe egbe ba. Ọna ma sẹ na ya gbe egbe. Osanobua ẹ ọ rhie ọmọ ne ọmwa. A i miẹn emwi ọkpa na sẹtin ye ẹtin vbe iwẹ egbe ru. Ẹghẹ ne Osanobua ne ọ ye iso, ne ọ ye otọ, ne ọ rhie uhiọn mwẹ ne ọmwa na hiọnrọn, hiọn ọkpa sẹtin te vbene ẹdẹ agbọn wa khian ye ẹdẹ a gbe. U gha biẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ nẹ, Osanobua rhie ọmọ gie ima. Ima wo wa. Vbene u rhirhi khae, rhunmwuda egbe wẹ mẹ nẹ, a wẹ ne I wolokun, I wolokun, I ki sẹ ẹgo. Ọghe church nọ, a de ne imẹ ru, Iyọsaze bu mwẹ a die owa, do a tie emwa zẹn. Ba mwẹ ovbi ẹ, iwe ne ọ sẹ erhan mẹ. Ọ ma, a i miẹn ruẹ emwi ne Osanobua i ti ru. Ne ọ ma la agbọn fo ne ọ gia rhua o. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Mẹ tie nẹ. Wa gha da igho gue mwẹ. Gha da. Wa gha da. Dẹfubọ ma rẹ ma na ni, ọ vbe gu ima vbe wọn. Otọ ye he yọ sẹ mwẹ. Ne ima gba gbe uvbi ẹguẹlẹ ẹre. Okhuo na vbe ori. Jọmọ yan ya ghe igho gue mwẹ. Zẹgiẹ. Ẹ ti a dẹkuẹn. Na mu mẹ, na mu mẹ. Iwe ne Osa lele ya. Wa gha da, wa ghẹ ghẹ vbe ghi rọ, wa ya dẹkuẹn. Ayọn mẹ miẹn. Wa da, wa da, wa da. Uwẹ, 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 mẹ vbe ne uwẹ, wa ya nu uwẹ. Uwẹ, ne bi vbe ne uwẹ, wa da. Wa ghẹ dọvbe. Wa wa. Ah, wa kede ma silẹ, silẹ. Gae, wa ne okhuo ne ọ ma ma na ne ọ wa na. I ma ka ye obọ sẹ ka ma wẹ. I ma ka ye obọ sẹ. I ma ka ye obọ sẹ ka ma wẹ. Nẹ, ne u ghe wẹ gbe khian yan nẹ, da fọ mẹ. Ọhẹ mu owa. Ah, I kie sọ ye decoration. I kie ye decoration. Ẹ ti mi ọ. Lare. Ọmẹmẹ, ọmọ wẹ nu eje. Iwu mẹ nu je. Wa ye, wa ye, wa ye. Okhuo na mẹ wẹn. Mẹ wẹn. Iwẹ ni tama wẹ. Unu ẹrẹghẹ ne ọ rhirhi khọ wẹ evba. A rrie owa o. Wẹ mwẹ owa. Ọmọ ẹlẹ wa yo. Ọsẹ bẹ nẹ. Yẹn sẹ bẹ nẹ. Wọ́n máa jẹ́ pàrọ̀tà. Kẹrì wẹ gbe sọ, sọ wa sẹ ta na, ọmọ ọmọ na. Ubọ, ha? Une ya sẹ na nu hu dani. I ma sẹ na, nọ ye yọ egbe. Agege, kpọkpọ na mẹ. Wọ rhie vbe agbọn, u gu mwẹ da egbe miẹn ọre evba. A ya rhie igho mwẹ o, ne a na rhie egbe ọghian ya ta. Iwu nẹ, iwu, erha erha Osazẹ ọ gha gbe wan ẹn. Ọ gha gbe wan, ẹkẹ ne ọ na miẹn igho ni ọ gha ta ma. Iran wa gbọvo, ẹvbo wa gbọvo. Ọ gbọvo wẹ. Salary, salary go nonsense. Salary go nonsense. Ọ ye wẹ mwẹ ra vbe ego wu wẹ na kọ ni. Igho mwẹ, wẹ ne ọ ma ma na. Igho mwẹ ọ do rhie, ọ na do ya da yọ. Wa mudia, wa mudia, yan ọkpa ma wa. Otọ ye. Lẹsa yan khian lọ koko. Lare, lare, okhuo. Lare, lare, okhuo na. Ẹ do yo umu mwẹ o, yo sa zẹ ma wẹ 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 nu na. Ẹ do yo umu mwẹ o. Ẹ do yo umu mwẹ o. Lare, wẹ ne ọ ma ma na. Uwẹ wọ kha. Ọ ma. Wọ kha. Iwẹ nu ẹdọ yo mu mẹ, I gha kpọghọ wẹ baba. Wa na yan mu agbọrria. Wẹ ne ọ ma ma. A rhe miẹn ghe na ya rinmwian mwẹ. I gha wẹ ne I gbe ọbi nian, erha do a viẹ. Otọ ye. Ya sọ nọ na o. Emwi ne u na ma o. Emwi ne u na ma o, Iyo Zaza, emwi ne u na ma o. Emwi ne u na ma o, Iyo Zaza. Wa ghe ka gbe wa. Emwi ne u na ma o. Iwi ghi sẹtin ghi biẹ. U sẹ vbe. Okpia wu ye ghi biẹ wẹ sẹ a. I ghi kun. Okpia wu ye ghi kun wẹ sẹ a. Iyo Zaza, u wa yo mu na. Iyo Zaza, u wa yo mu. Wa ghe ka wa. U wa yo mu. Wa ghe ka wa. Iyo Zaza, u wa yo mu. Wa ghe ka wa. Wa ghe ka wa. Wẹ wo, iwẹ rẹ emwi amẹ yan wo yi wo yọ. Wa miẹn yi. Uwa miẹn wa na yo ẹre vbe na ghe si ogba. Ọ wẹ mwẹ biẹ. Wa miẹn ọmọ ye tẹlẹbu, ọ ye mose. Wa mose. Ọmọ Osanobua, wa miẹn yi. Okhuo, ọmọ ye mose. Ọmọ okhuo. Ọmọ okhuo vbe ẹguae mwẹ na. Ogie mwa tọ kpe. Wa ya zagha. Ẹ wa na, ẹ wa ya fẹ na yo ẹre vbe ẹguae mwẹ. Ọmọ okhuo biẹ. Na mwẹ. Ah, wa ya oyi. Emwi ne u rhie ne ima nọ, ẹ ma vbe rhie. Ni ka mu wa. You too biẹ. Ima nọ wẹ. Iye uwẹ wẹ ọmọ okhuo ghi ọmọ a? Lare. Ne I gha mu uwa. Ne I gha mu uwa, ke ẹre na kpa. I ma i gualọ ọmọ okhuo ẹguae mwẹ ne I ka ta ẹsin. Ne ọ khian biẹ, a khian biẹ, ọmọ okpia i ghi gualọ vbe ẹguae mwẹ na. Ọmọ okpia ne ọ khian rẹn avbe ne ọ diọn, iyeke vbe a kpa ya evba ni ka ruẹ nẹ. Wa wa. Mẹ a khian dẹ egbe biẹ, ọmọ okpia khian wa. Wa ya wẹ. Sọni ẹmẹ, wẹ mẹ ẹmẹ. Lare, lare ne I gu uwa ya fẹfẹ. Ke ẹre na kpa. Ne ọ khian biẹ, a khian biẹ vbe ẹguae mwẹ na, ọmọ okpia i ghi gualọ. Ọmọ okpia ne ọ khian rẹn avbe ne ọ diọn, iyeke vbe a kpa vbe evba ni ka ruẹ nẹ. Ma i gualọ ọmọ okhuo ẹguae mwẹ na. Na mwẹ you do biẹ. Mẹ a rẹn emwi ne a lo dẹ mwẹ, wẹ ya wẹ. Ne I ya khian ọre na khin. Yo ni ke uwa ya fẹfẹ orhiọn wẹ. Ke ẹre na kpa. Ne ọ sẹtin biẹ ọmọ okpia mẹ vbe uwa ya fẹfẹ, emwi ne I khian ya nẹ. Wa họn a? Ma biẹ. Emwi ikhuo eva ne u ka biẹ, vbọzẹ ma na ye ọkpa vbe okpia. Wa ya fẹfẹ a lo a. Avbe ne ikhuo mu. Lagẹ ọtọ ghẹ evba. Ovbi ẹka! Ovbi ẹka o! Ovbi ẹka ne owa na! Ovbi ẹka o! Iya! Gu na ghe okọ na ghe ovbi ẹka, eho ne ọ ma ma. Ovbi ẹka o! Vbọ vbe owa? Ovbi ẹka! Ovbi ẹka! Ovbi ẹka o! Udaghe, ẹyinmwẹ kan gba khian ọhọre. Ovbi, vbọ vbe owa? Uhunmwu na gele wa fe. Ovbi ẹka! Ovbi ẹka o! Iyavbo yi! Ovbi ẹka! Ovbi ẹka! Ovbi ẹka o! Ovbi ẹka! Ovbi ẹka! Ovbi ẹka, u vbe owa, ovbi ẹka! Ovbi ẹka! Ovbi ẹka o! Ovbi ẹka ne owa na! Ovbi ẹka! Ovbi ẹka o! Ọ bụ onye na-akpọzi m ife anụ a? Ah, Chineke ekwela ihe ọjọọ. Ah! Ovbi ẹka! Ati, ovbi ẹka! Onye na-akpọ m ife anụ a? Onye na-akpọ ife anụ a? Kpọ m ife a? Ọ gịnị? Uwa tie m ebe a na? Gba, u wẹ wa fe. U wẹ wa fe. Go, uwu ẹkẹdẹ na. Uwu ẹkẹdẹ na, ya otọ ye hẹ. Wẹ ka nẹ ka otọ, ka ugbo wẹ. Eh? Wa ye obọ gu unu ẹn ne ọ wia ni. Mẹmẹ. Ye obọ wa gu unu ẹn ne ọ wia ni. Chukwu kpọ, kua kọkun. I na ri si. Uwẹ ta na, uwẹ te bọ, uwa ru mẹ owu mẹ. Ye obọ gu unu ẹn ne ọ wia ni. Ne uwa ya diguẹ ẹkpẹgbẹ ye egbe winna otọ. Gbọmwẹ mwẹ wẹ I ru ẹse vbe egbe uẹ. U na miẹn unu ẹn ne ọ kẹkẹ, ya ye ya gu mwẹ guan. Wẹ ọ ẹse ne u ru na. Rhunmwuda Osanobua. Rhunmwuda Osanobua ye mwẹ, ọ ye mwẹ te ẹmwẹ na ma ruẹ. Ghoe, uwu ẹkẹdẹ na, I ya ke ifi ne I khuẹn ye egbe ẹzẹ vbe odọ. Mẹ ghi sẹ evba, I khian ọghomwẹ nẹ, ọghomwẹ ma gbe. Mẹ ghi ghe ne I la egbe ọghuẹ gberra, wọn ọghuẹ vbe dia ke ọghomwẹ evba. Ọghuẹ na wa mu ye eva ne I khua ya gẹdẹgbẹ gẹdẹgbẹ. Chukwu Chineke. Ghoe, danmwehọ. De ne u ghọghọ yi na nian, I ka da ẹtin na wu uhunmwu wa fe. I re te wẹ ne I zẹ guẹ o. I ma vbe do miẹn mwẹ evba nian, a do wẹ otọ ye vbe do zẹ ovbi eka viọ. Ena wẹ I rhulẹ do tama wẹ. Sokpan ọkpa ne eva ne ovbi eka, I miẹn ovbi ẹdẹ uwu gberra mwẹ evba o. Ovbi ẹdẹ uwu gberra mwẹ evba na ya miẹn wẹ, u te sẹ evba u zẹ owẹ ne gẹdẹgbẹ gẹdẹgbẹ. Otọ emwi nọ ẹre o. Ẹsunu, otọ emwi nọ ẹre o. Ọna, ẹhẹn. Ọna ye mwẹ rre. Uwẹ sẹ okpia, ai. Ọmọ ha, biko, biko, bia, bia, bia. Bia, bia, biko, tọlẹ mọ ya. Efe, efe, mu rre ra. Otọ ye, tọlẹ mọ ya kọ ngọ. Na gualọ ayọn nẹ, keke ẹvẹ. Okpia si nọ. Ẹghẹghẹ, ovbi ẹdẹ uwu khian o. Ovbi ẹdẹ uwu khian, ovbi eka gho e. Ovbi ẹdẹ uwu khian, wa rhulẹ nian, wa rhulẹ. Ehe. Wa rhulẹ. Ovbi ẹdẹ uwu khian. Ovbi Ẹdughu khian vba o. Ovbi Ẹdughu khian vba o. Eve ma wa gẹdẹgba gẹdẹgba. Uzo ni wa rhuarhua. Go ya, ọ vbe wa sẹ imiọn. Ee, imiọn ba. Ehe, te I wẹ nọkpa rre. I ghe nọkpa rre ya. Go, I ma vbiẹ na so ba mẹ. I ma vbiẹ na so ba mẹ, ki ni a fi ọda bọ. Wẹ zigbe wo yan mẹ. Zigbe na. Bo, I mu si mẹ ne bo. Ghe, osuẹ ya kpa egbe ne egbe mwẹ ya ghi kankankan. Nana i zẹ egbe ghi rre mwa. Ibi ka na rre mwa na. Emeka. Ma. Yo tun ari ba wa ya ku. Wa mu mẹ rre ya tẹn rre owa. Wa mu mẹ rre wa ku iba ẹre. Zigbe, zigbe, ibiẹka na ghi rre emwa nian, zigbe. Uzẹgie, uzẹgie, ọ rre na, ọ vbe ka rre sẹ, uzẹgie. Zigbe. Uzẹgie, zigbe. Uzẹgie, wẹ, uzẹgie wẹ. Iran kue, ọ wa wua. Kedu ka m sa ghi jo ene wẹ hin si? Hẹ? Ebe ma gha, eye ma, I ma do ọpia yi, I ma mu ye ke mwẹ. A na miẹn wẹ ovbi Edu ni ọ ma ma ni, ọ na ya mu ọpia ya gba khẹ vbe odẹ wẹ. Wẹ hẹ tie na hẹ? Ao, ya ya rhie ọpia ni wẹ mu ye ke. Emeka, ọ ghi nẹ, ọ ghi kene mwẹ nẹ si? Wẹ a ru iba ẹre? Iye, ọ fili ma ladian. Ahan, vbọzẹ? Irẹn vbe otọ ye, iran rre owa, iran gbinna. Ahan, igbinna? Igbinna ne uwa eva gbinna wa sọn. Chei, anu emẹ, chei! Ah, wẹ mi nẹ? Chineke mẹ! Awọn na nu mọ! Chei! Ẹmwata mi gu ni si! Chei! Uwẹ wọn nẹ, uwẹ wọn nẹ, wa wọn nẹ, erha uwẹ, erha uwẹ, erha uwẹ, ọ vbe ga nẹ, erha uwẹ, wa wọn nẹ. Wẹ vbe otọ ọkpa wa. Igho ne uwa guan kan na, a ya rhie ya sa nẹ. Ah, ao. Igie na ya rhie ya sa. Iko ne ọ gberra ẹre a tae. Ogie ma họn nọ na. Ogie ma họn nọ na. Wẹ, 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 ya, ya, wẹ, wẹ, wẹ gha miẹn ne uwẹ ye baba na. Ogie ma họn nọ na. Wẹ miẹn ne uwẹ ye baba. Wẹ, wẹ, Ogie ma họn nọ na. Ogie ma họn nọ na. Uba nọ mwẹ wa. Ovbi ẹka. Uba, uba nọ mwẹ. Ovbi ẹka, uba nọ mwẹ. Ovbi ẹka, uba nọ mwẹ. Uwẹ, uwẹ, uwẹ. Ovbi ẹka. Ya wa, je do ku ne ọvbokhan wa ru na. U na si ne iran ke ne ọ wa gbele iran. Nọ ẹ mẹ ta si. Mudia. A dobọ miẹn wẹ, emwi a wa iran ru. Ọ khẹke ne ekhue a muẹn. Ọvbokhan wẹ wa gbe sansan igan vbe. Uwẹ ghẹ sẹ gbe mi. No, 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 no. Enogie, wẹ iwinna ne ọ mu Enogie. Ọzọ ghe ne egbe efo nẹ nu mu. Wa kia. Ibiẹka na, wa bẹghe mu mwẹ a? Wa ma ẹjọ. Wa sunu ne uwa na mu ẹre. Emwi ne uwa wa ma wa na gbọ. Lare wo, wa zẹ yi iran, iran khian ma mwẹ ne ogie. A gie owẹ mwẹ ya kẹ otọ. Mẹ tama iran ghẹ guẹ ne ogie deghẹ ima eva rre ẹvbo na, unu yọ na wa ye guẹ. Unu enu wa ye guẹ. Unu ẹvba. Ẹ ma bukwa. Uwa miẹn yi, ọ da mwẹ nuẹn. Ogie mwa tọ wẹ re. Isẹ. Iwa do wẹ, otọ ye na wẹ wo wo han mwẹ. Okhuo ni ye nu wa. Ah, tọgha. Ovbi eka, wa kha hẹ. Ene wa sunu. Uwẹ. Iwa, ene na do wa, otọ ye wẹ wo wo han mwẹ. Okhuo ni ye yo wa. Oyi, awẹ na. I ka unu ghe gu ghi tata. Ọnise. Eye. Tọye. Wa gbẹdọ. Wa kunu wa nọ kẹkẹ ni. Uwẹ ye kpa. A rhie unu ẹre. Wa dọkpa ẹre nọ. Iyayi, owẹ mwẹ ne ọ kha ẹvbo ovbi eka. Uwẹ wa kie yayi mwa, ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Uwẹ ya ya ohian vbe otọ ye na. Wẹ ghẹ dẹgbe aro vbiẹ wẹ vbe guẹ nogie. Wẹ de vbe die vbe ẹvbo na ya. Jọbọ gun nuẹn. Ni wẹ ni, ọga mẹ, iwẹ ni. Otọ ye. Ẹgbẹ nogie oye. Ẹgbẹ nogie. Otọ ye. Wa tọ kpẹre. Ibà bọ̀ náà wà gbẹ. Otọ ye. Wa dọkpa enogie. U gbẹdọ. Iyayi, wẹ mwẹ ne ovbi eka khare. Rhunmwuda ọna, ẹmwata ne u rẹn, ẹ i gualọ vbe obọ ruẹ. Ne a bu irẹn gbe, otọ rriọ. Ne ọ vbe rhie ase, a i begedege mu ya nẹ. Rhunmwuda ọna, ẹmwata ne u rẹn, ẹ i gualọ vbe obọ ruẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Enogie wa tọ kpẹre. Ẹmwata gele nọ wẹ, ovbi eka gele vbe ẹwẹ ọvbokhian ra. Enogie wa dọ kpẹre. Ẹmwata ne u wẹnmwẹ ẹre nọ. Ghe Enogie wa miẹn wẹẹ, a wẹ Enogie eva rre ẹvbo na mẹ, ghe I ma he ro ne I vbe do rhie Enogie. Ghe ọ wẹ ne ọ ma, ẹ i wa ta yi, I ra wan yan vbe ore o. Ghe I sa ye owa erha mwẹ na, I ghọghọ uwẹ ne Enogie. Ya rhie evbare o, I fian ye owa erha mwẹ na, I ghọghọ uwẹ ne Enogie. Ghe Enogie, I kakabọ kpọnmwẹ wẹ, uwẹ sẹ vbe ọta ne u nọ mwẹ re ni. Gu nuẹn ne ọ wia ni. U gha dọ kpẹre Enogie. Ghe ọta ne u nọ mwẹ re ni, ẹko keghi kakabọ rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹ vbe emwi ne ọ ma ma na, ne I ma rẹn emwi ne ọ sunu ra vbe ne ọ ya sunu ẹe. Ne I wa tie gbe wa, gbe wa, gbe wa. Ne a wa gbe ovbi ezeze, eze wa ne ovbi eghọn. Otọ ye, ọta na nọ vbe oghan. Ne u ya nian oghan. Ẹ dade na, ẹ mẹ dade na. Ẹ ọta na. U ta zaza. Wa dọ kpẹre Enogie. Wa miẹn mẹ ne otọ ye, eke ne I ye ye vbe evbare na do avba mwẹ. Ghe Enogie, vbe ọ wẹ ne ẹmwata ne ọ rrọọ vbe owiẹ vbe owiẹ na, wa rẹnrẹn wẹ vbene I ye ẹre o. I keghi si ọga ye vbe agbagbe ye egbe ẹzẹ vbe odọ. Ẹẹ, vbọ ghi sunu? Uwẹ na gha na, ọghe ovbi eka ma vbe rre egbe ne ọ ro mwẹ evba o. Mẹ ghi ya kin fi ọghe mwẹ ma kpa ẹkun, ọ ma mu emwi rhọkpa yeye. Mẹ ghi gba ọghe ovbi eka, ọ na mu uzeva. Uzeva ni wẹ ye gẹdẹgbẹ gẹdẹgbẹ. Nene avbe uzo ye vbe usun iran ne ọ ye unu iran rre ọgọ. Wa gbẹdọ, wa kunu wa, a dia lọ rẹ gua n'ogie. Ekhue wẹ wa mu mwẹ. Ẹkpoli wa kunu wa gbẹdọ, wa gbẹdọ. Yan mu, yan mu. Uwẹ na ta na n'ogie, wa kunu wa, a ta lọ rẹ gua n'ogie. I ghẹ te wẹ ne I vbe zẹ ne u ye eva o, ne I viọ gie ovbi eka. Ne a vbe do mu mwẹ yi, I vbe do ghẹ sẹtin mu ikun uzo ni ọkpa. Ena tulẹ gha die owa do tama ovbi eka. Ẹmwẹ do ya lẹ na o nene ẹmwẹ ẹ i vbe miẹn na, ne a vbe do tie mwẹ yi o. I ghi sẹ owa na tama ovbi eka, ovbi eka na wẹ ọ maa, zẹ vbe ẹse ne I ru ne irẹn, ne ọvbokhan rhie mwẹ la owa nọ, ne ọ ye, ne ọ rhie evbare a yọn, ne ọ rhie mẹ o. Ne ọ ya san mwẹ ẹse ne I ru nẹ. Ọvbokhan ghi la owa n'ogie, u gha dọ kpẹre o. Ọ ghi la owa, evbare rre owa, ayọn rre owa, vbe ovbi ẹre ya ru. Ọ ma fian tata bọ ẹre ya khele mẹ. Ọ ma sa mẹ ladian ya khian kankan isa mẹ. Ovbi ẹre na rhie emwi nọ mẹ. Ọ na ya ru mẹ ẹse, ọ na ya ru. Wẹ ne Enogie, u gha dọ gua kunu wa. Agbo, agbo, a da lẹ vbe gua Enogie. Gua Enogie. Gua iwa, gua ọvbokhan, ọ gele wa vbe ma vbe odọ, a kọ dia tẹ ma. Iwa yo ka ọ na dia Enogie. Enogie va ighian na wa tuorre. Ebe mi nọ kughu ana. Ọna ma nọ tọmọ na. Ọna ma nọ tọmọ na. Ọdọ Enogie wa la gbinna. Ovbi eka ghẹ ghi gbolighi vbe ẹvbo na o. Ghẹ, ovbi eka gbolighi. Ovbi eka tọ kpẹre o. Isẹ. Wa kpa odẹ rre ogbẹn mwẹ ma otọ se. Ẹvbo wa tọ wa kpẹre. Isẹ. Ọtẹn mwẹ sẹ wẹ ghẹ buẹ. Isẹ o. Ọtẹn mwẹ ghe ovbi eka. Ọ wẹ ne ọ vbe khian. Ne ọ mu ọghọ yọ si irẹn egbe. Ẹ o, mẹ ra nọ ovbi eka nian, aro ọghọ ne ọ i wẹ ne ọ si, ne ọ vbe khian mu yọ si irẹn egbe. Aro ọghọ ne ọ khin. Ọnisa, wa gie ne ogie kaka ye mwẹ na. Eghọn. Imade. Gie kue amọ. Mẹ. Gie kue amọ, rhunmwuda ekhue mọmọ. Uwẹ a han. Enogie Asọkpẹ. Isẹ. Ne otọ ye ghi wa ye vbe na. Wẹ nọ ni dan ni vbiẹ ẹbi logun mwẹ. Oko, a i di ma mwẹ vbe odọ. Enogie Asọkpẹ. Isẹ. Ẹni ta deba. Ọ te tua mu egbe. Wẹ ne ima di yi. Rhunmwuda wẹ, u miẹn wẹ, irhiọkpa wa vbe nene otọ ye esi. Ọ ma, vbe ọ rhirhi a ye, a i khian kha nian wẹ, ovbi eka rẹ eghọn nọ. Ne a wa rhie, ne ọ wu iran otọ ye vbe obọ akhuẹ khian. Rhunmwuda ọna, ovbi eka, ẹ gha ru ogo. Enogie si agbada unu ta sẹrriọ nẹ wẹ, a de otọ ye ma do zẹ. A wẹ otọ ne ọ ru na, a i mu ẹn buro. Isẹ. Vbene a te ta ẹdẹ sin, okpia la owa, okhuo la owa. Ẹvbo la ọghọmwa. Vbene ọ wẹ egbe ni, a i mu ẹn buro. Vbene ọ ma na do zẹ, a wẹ otọ ne ọ ru na. Mẹ wẹ emwi ava. Ogie mwa tọ kpẹre. Mẹ wẹ emwi ava. Wẹ miẹn gbọnọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Irẹn wẹ Enogie, ọ gha sẹtin kha kha ye emwi na. Uze ne ọ zẹ ye ẹmwẹ na, ẹko kakabọ vuọn mwẹ. Erriọ nọ. Sokpan te ọ gha te ye ẹmwẹ, deghẹ te I miẹn ẹghẹ ya zọ ẹvbo iro. Ghẹ ghe ọmọ na, ighẹ otọ ye ehe, olighi, otighi, oyanghan ne ọ gbe ye ẹvbo na, ọ ghẹ khian tuagbe. Ọ gha ye ẹmwẹ, deghẹ te a wẹ ne a wa kpe ma khuẹ, ọ ghẹ tuagbe. Nene kpe ma gu mwẹ. Konuẹ. Ẹwẹ rẹ mwẹ na ghi na. Konuẹ. Ne ọ ka rhie mwẹ re mẹ rọ. Ni ka vbe yọ ghẹ ya re rọ. Ni ka vbe yọ ghẹ ya re Obosa wa tie ruẹ. Baba. U gha sẹtin ru vbene I khare. Imikhuo eva ne u wu mwẹ ni, u na gele sẹtin viọ iran rre ne a ya ru asọn. Wa miẹn adogban na wa. Wẹ sẹ, baba. Ivin eva ru a biẹ. Ivin eva ne uwa vbe biẹ ni, ikpikpia iran khian gha khin. Ii, wẹ sẹ, baba. Ẹ mu ẹtin yan wẹ. Wẹ sẹ, baba. Mẹ rue. Vbene I ta ẹre ọ gha ye. Wẹ sẹ, ọ kha kha koko eko yọ. Amẹ na kpe owẹ lẹ ye, wẹ ke ta koko wa miẹn ye ẹre. Wẹ sẹ. Ya ye wọn na nia. Wẹ sẹ. Ọ. Mẹ emwi ne uwa yare, yare. I kha mẹ ọ biẹ ọmọ okpia ye evba. Kọ baba. Wẹ sẹ, ya ru vbene u khare o. Wẹ sẹ. Sokpan ne u ru vberriọ. U gha mu ẹmwẹ sẹ, u gha vbe miẹn adogban na. Ya baba. Agbọn wẹ egbe. I wan wait 2 hours. Iye. Iye mwẹ. Iye. viẹ yi. I, ọmọ okhuo. Ọbo ni, ọ danmwẹ mwẹ ghe. Uhunmwu ya tae, uhunmwu ya tae. Mẹ mu o, I mu. I mu. Okhuo ne ọ biẹ ọmọ na vbo? Erha ni, ọmwa wa khian oghian ọba zẹ mu ẹre iwere na. Erha ni, wẹ miẹn ọmọ okhuo ọkpa mose hẹ. Ọmwa wa sẹtin khian oghian ọba zẹ mu ẹre iwere na. Ovbi mwẹ. Okhuo ne imẹ mwẹ vbe ye na gha ru enogie. Erha ni. Ọmwa wa sẹtin khian oghian ọba zẹ mu ẹre iwere na. U ghẹ wẹ egbe miẹn ọmọ te ya wu. Ọvbokhan mwẹ, gọmọ, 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 miẹn mwẹ, miẹn mwẹ. Wẹ na miẹn ọmọ? Gọmọ, lahọ, wo, wo ọmọ na. Gba ọghe zẹ ọmọ ne u gha biẹ, lahọ. Ẹgbo ni la na miẹn ọmọ na, ọkpọlọ gbe. Wẹ na miẹn? Ihi, a gha ta ti kolo ta mẹ miẹn dẹ, ya khu ọmọ. Na nẹ? Eba ẹrọ rhie mẹ ra? Emọ yan yere na dun mwẹ ma. Ẹhẹn, lahọ, lahọ, khuẹ, khuẹ, khuẹ. Ọkọ rhunmwuda ikẹvbe akpama, u ru ẹse. U tie amwẹ ọwuẹ, ekpọnmwẹ ọwuẹ. U roro ọwuẹ, ma miẹn, a i miẹn ọkpa ne ọ digba gbe obọ Osanobua, ọ na wẹ Osanobua na wẹ odua. Khuọmọ, khuọmọ, khuọmọ. Eni ya khuọe o, ọmọ na oghọghọ. E o, ọmọ na oghọghọ, sa vbe ye ọmọ nene. Wa wo mu nene ba ẹn. I mu iyan ye. Ati, ya wo mu iyan ye. Ọmọ na oghọghọ. E o, ọmọ na oghọghọ. Na mẹ ovbi ma tọ kpẹ ya vbe ovbi. Akotẹ na na wẹ ne I ya rre ebe ọdọ vbe iyeke owa vbe uwu ugbo vba ni. I wa sẹ evba nia. Ẹmwẹ ubiẹmwẹ na wa mẹ ke wa te ku mu ọmọ na dia na rrie ugbo kuta o. Ọkpẹ ni ke da wẹ ya emwi rhẹrhiẹ na o. Enogie ọmọ okpia, ọmọ okpia te wa nọ. Ọmọ okpia. Ọmọ okpia. Ọmọ okpia. Ya vbe ru mwẹ o. Ọ vbe wu eva ni mẹ vbe dẹ mẹ vbe nọ vbe khian vbe ẹguae na. I ma rẹn emwi ne I ya. Enikaro, uwa vbiẹ ra? Ukpa te vbe rhie ọba fi. Usẹ na mọ odukhun yi. Wa tie na. Tie na ya dee. Àwọn ọmọ. Ẹ, ọ sẹ ne ya fẹfẹfẹ ye ẹguae mwẹ na. Enikaro gha toto ye ọmwa ni egbe. Ọmwa ni wa o, ẹwẹ ne ogie. Ẹwa. Uwẹ a ye ru owa yi. Lagha te ye. Ah, a sẹ gie wẹ ni ru. Ugie vbe ya ye ẹkpo. Ẹ, ru wẹ kan. Wẹ ma vbe bẹghe oko ni, eke ne ọ wa vbe do ẹdẹrriọ, abi a wẹ ma si eso. Okpe ne ọ rre uyinmwẹ. Okpe ne ọ bọdi ni. Ọ lẹ fua, u ma họn. Ẹvbo ne ọ wẹ Osa, Osa gba ru ọlẹ, bẹghe iran vbe gbe. Irẹn gha okhan ma biẹ. Asọn ya ya lẹ, Osa gba ru ọ na lẹ fua. So, erha uwẹ wa vbe rran? Wẹ ma bẹghe. Hiẹ ima ne iran, etafiọ gha gbe iran vbe ẹvbo na. Ẹ o, avbe ikian na, vbe na miẹn ọmwa ne ọ zuẹn, avbe ikian ne ọ zuẹn. Ọna otọ ye. Brother, 4 by 4. Otọ ye, ye rrie emwa. Ọ ye rrie emwa, vbọzẹ ne khian na? Iya, wẹ ma ghẹ enu, enogie mu àbúrò ne wẹ, na ghẹ la owa, ne ghẹ la owa. Wa danmwẹ, wa danmwẹ. Ade, otọ ye, wa ma na gba. Ẹ ma. Otọ ye a rrie emwa ne iran vbe ima di yi. Ọ wa ma. Wa khian, iran ye vbe sama guan. Bo khian otọ ye kọ. Brother, 4 by 4. Ee, bo khian. Ẹdẹ ukhin nọ lọgha vbe imẹ nian, iran wẹ iran guẹ tota emwa na da yọn. Tota ne u gu mwẹ da yọn. Vbe iran ghi mẹ da yọn, rhunmwuda iran na de mu ẹbọ na ye urhu rre. I da yi oko rhiọn ọmwa rre ne I danmwẹ vbe egbe iran, wa lọ rhiẹrriẹ. Ne ọ wẹ irẹn gu, ne ọ wẹ irẹn gu gu do ẹki, ọkpa ne u gu do. Na ne iran wọn sẹ, iran wọn ye iran ru. Uwa guọla werriẹ vbe agbọn ghe, madam 4 by 4. Iya ye uwẹ ye mwẹ. Egia vbe owa. Imẹ fresh one. Ẹdẹ nẹ ne I mu egbe ghi khian wa wu, I khian wa wu ye emwa na. I de ka wẹn ne iran lẹ sẹ ẹre na nẹ. Mẹ dee, u mwẹ vbe ugha. Imẹ. Iran lọ rhiẹrriẹ. Ne ọ wẹ ne u gu gha do ẹki, ọkpa ne u gu do, wa lọ rhiẹrriẹ vbe agbọn. Wa ho ne uwa gbe imẹ ne ovbi ezeze ese, wa ne ovbi eghọn. Wa lọ rhiẹrriẹ, otọ na wọ wa ya ogbugbu. Wa fi obọ igbo kpan gualọ emianmwẹ ne ọ yọ ọghọ. Madam 4 by 4. Ee. I de ka rriọ na ye owa nẹ. Ee, yore. Mẹ dẹrẹ gbe dee. Imẹ ma he dọghe uwẹ vbọ. Mẹ dee. I de do dọghe uwẹ, I de ka viọ ibiẹka na nọ lọ rhiẹrriẹ nẹ. Mẹ mwẹ ne otọ ye, ke ne otọ ye evbare na do ẹ. I de ka rre evba, mẹ mwẹ ne otọ ye, wa lọ rhiẹrriẹ vbe agbọn. Oe, I de wu igho uwẹ. Wa oda kankan. Wa oda kankan. Wa oda. Ẹ kasan ni khin. Mu akasan rre wẹ. Ẹhẹn, la rre dian. Egbe ma ẹvbo na ọmọ. What's here, Baba? Baba. Come. Baba. Come. Baba. Si eso otọ. Ẹni wa dẹ. Come. Baba. Akasa rẹ, ọ wa ma. Ọghe na la nẹ. Wa vbe fi obọ werriẹ. Oye vbẹkhẹ vbẹkhẹ. Ọ wa ya mwẹ hu ni a do ẹ wa rriọ, jẹ mwẹ gbe akasa uwa. What's up? Come. Baba. Ovbi mwẹ o. Wẹ ni ke miẹn vbe u khian akasa na, ọ wa rhie ukpo igbe nian, wẹ ye kherhe, u ke a ghe akasa na lele ẹvbo na. Ovbi a khin vbe ẹvbo na vbe mwẹ. Baba. Kọmẹ. Okpe, ẹ i ra mwẹ. Okpe. Agọ adazẹ vbe ikun iye ya, ọ ye. Ma ya yọ mwẹ nian, a gie ẹre nọ, a na rẹn baba, da ẹmwẹ nian, a gie ẹre yi. Ọ ma vbe mwẹ, ọ vbe mwẹ. Baba. Egbe ma ẹ ọmọ na. Akasan ruẹ, ini igho ya gbalọ ẹvbo na? Ikpẹsẹn nọ, baba. Ẹhẹn, ikpẹsẹn. Akhuẹ, u viọ gha dee, wa gbalọ ne ọ bun, wẹ ne I yu ẹre viọ ulọka ye ba ẹre, ya ru ne I gho esango mwẹ, ne I miẹn ya ruẹ. Ghẹ mianmian o. I mianmian, baba. Akhuẹ, u viọ gha dee. Ẹ mianmian o. I mianmian. Kọ mwẹ. Baba. Wẹ sẹ o. Ọmọ, kọ mwẹ. Wa o da kasa ulọka. Uyinmwẹ gba ne ọmọ na. Wa o da kasa ulọka. Ọmọ a mwẹ ọghọ. Kasa ulọka. Wẹ a mwẹ uyinmwẹ. Wa o da kasa ulọka. Koko ẹse. Koyọ, okhian wa ma, koyọ. Osubọ, Osubọ ne okpia. Eh? I ya ye ẹre. Ihọn yo ma. Wa ru lẹrriẹ na, wẹ mu dẹnu gu wẹ. Okhian giẹgiẹ wa nọ. Emwi wa rrọọ kpataki ni ho ne I ya khama enogie. Ẹgiẹgiẹ wa nọ, ẹ a khama rẹn. Ọ ye nu. Ọ ye nu zẹ wẹ, gbẹgbẹ ọ ma mwẹ. Wa ọ nu rẹn. Tobọ wẹ gha dee. Enogie, vbene I gha tama ruẹ ni, ma miẹn ugbo na. Ogie mwẹ a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Ogie mwẹ a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Ogie mwa, wa gha ghọghọ. Wa gha ghọghọ. Iro mwa, wa gi ma wa sẹ ọyẹnmwẹ egbe. Ogie mwa. Osa ne Udazi akpamakpa ye, kevbe enikaro, ẹbọ ọkpa yan ri, iran hẹn ru ima nẹ. U gha miẹn ọvbokhan uvbi ọkpa na ni wa miẹn. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹẹ, ọ gha sẹtin biẹ ọmọ okpia ye ẹguae na. Ogie mwa tọ kpẹre, ẹ i wẹ I rre do khama ruẹ. Dọmọ. Osubọ. Ẹ i mwẹ ruẹn. Emwi ne ọ lọghọ sita lẹ mwẹ. Ọ khọrọ ọ ro ya ni gbe ẹre. Te u rre do gie mwẹ ogie agbọn. U gha ru nẹ, u gha rrie owa. Ogie mwa, ogie mwa tọ kpẹre. Ọ gha ke yẹyẹ. Iro mwa. Zẹ vbene I gha na na de vbe odẹ wan. I wẹ ọvbokhan okhuo na ni miẹn na, ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹẹ, ọ gha sẹtin biẹ ọmọ okpia ye ẹguae na. Ọ gha ke yẹyẹ. Ogie mwa tọ kpẹre, Osubọ, do mwẹ ẹmwẹ ne uwa ta, uwa ke tota. Rhunmwuda ọkpẹre ma ogie mwa ke a rre emwa sin, egbe tota wọ mwẹ nẹ. Ogie a tọ kpẹre. Uwa si ma bẹ goghi eke. I ma si uwa bọ ghi eke. Na da ẹhọ mwẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ugbẹn vbe I ya rre owa rrie ẹvbo. Ọvbokhan uvbi na, Ọ keghi wa kasan rre, ẹ i na tie ẹre, u gha miẹn ogie mwa, ọ ye sọguọ sọguọ, ọ ye sọguọ sọguọ. I wa ghẹ ẹre, aro ni ni ya ghẹ ẹre, I miẹn ọẹn wẹẹ, emikpia emikpia ẹ ọ wa vuọn egbe hia. Ogie mwa, a deghẹ a na rhie ọvbokhan okhuo ni la ẹguae na, a gha miẹn wẹẹ, iyẹn gha fi werriẹ. Ogie mwa, a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Isẹ. Ọna keghi kpa mwẹ odin kherhe. Wẹ ne ọ ma biẹ ọmọ, wa do khu ọmọ giogi. A ma rẹn erha, a ma rẹn iye, a ma rẹn ẹkpẹn ọmọ ke dee. Ọghe ọmọ okpia na guan kan na, ẹ i te gbe odan yọ o. Sokpan, ẹ ọmọ mose ra egbe ẹre ye sọguọsọguọ a ya biẹ okpia. Ako na lala vbọ, evba na na biẹ okpia, iyeke a la biẹ okpia. Wa dọmọ ni guan. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Igiẹbọ, u viẹn ugbe yi. Sokpan, I ho ne ogie mwa ne ọ rhie asẹ mẹ, I gha rhie ọvbokhan ni rhie ẹguae na vbe akhuakhuẹ na. Ogie mwa tọ kpẹre. Sẹ, Osunbọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Wa ya, wa wẹ sẹ. Dọmọ. Irẹn biẹ ne uwa zẹ. Sokpan, a gha ye ọmọ yọ viẹn, ẹ i re ọna zẹghẹ dọkpa. Ẹ dọkpa. Ọ yi mẹ guan, ọ ra guan. Agẹdẹgbe, a gha bu iran sọn. Yọ nọ. De ya ọ kherhuan. Ogie mwa tọ kpẹre. Eni ma i gba ta, ma ghi zuzẹ yọ. Ọ wẹ ni. Ẹdẹ ọghe a ghi mu eni. Vbene I ka ta sin, I khian ya ọ kherhuan. Ogie mwa tọ kpẹre. Ogie mwa tọ kpẹre. Vbene I ka ta sin. Wẹ gha miẹn ọmọ na. Ẹ wo Osa kha. Ọmọ na la la biẹ okpia. Iyeke a la biẹ okpia. A i vbe fi oguẹ ga yọ na hiehie. Wẹ gha miẹn ọvbokhan uvbi na. Deghẹ ẹre na na miẹn wẹẹ ogie mwa, avbe enikarotọ na, na ghẹ gbe unu ye ọta, a ke rẹn eke ne okhuo na biẹ. Ọ ya mwẹ zọ vbe owẹ na la sẹ fian na ghẹ ghe. Ne I ta ye ta o, ẹ i wẹ ọmọ Osa kha. Ẹ i ru mose mwẹ. Arowa, Arowa o. Anikhin. Mẹ nọ baba, I rre nẹ. Anọ. Mẹ nọ. Ovbi mwẹ, ẹ gha kasan. Baba, lagite. Kọ ovbi mwẹ. Erha ovbi mwẹ o. Ọ ni Arowa baba. Egbe rhan iran. Baba. Kọ ovbi mwẹ. Kasan mu lọka ni wẹ ni mu rre, mu rre baba. Ẹhẹn, ọ wa ma, u ma dẹdẹ ya mwa aro ye odẹ hiehie. Kọ ovbi mwẹ. Baba. Ihọẹn, enogie. Akasan na, ọ gha wa yọ ẹre, kọ ovbi mwẹ. Akasan na wa yọ enogie. Enogie, ọ gha ho ne ọ wa vbe akasan ruẹ na. U mu la owa, ya viọ ne ibiẹka mwẹ, ne imẹ ya dọlọ erhuan, na do gha rrie odọ enogie. Enogie, akasan na gha wa yọ ẹre. Eo! Yọmọ. Enikaro wa gha ma o. Kọ ovbi mwẹ. Iran ovbi mwẹ. Do, ovbi aro khin. Okpe, ẹ i ra mwẹ khin. Agọ adazẹ vbe igue ya, ọ ye. I ma yayi ọmwẹ ne a gie ẹsẹ, ọ na rọnrẹn, eni a tie ẹre Ikhatọ. Osunbọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Agbọnze. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa gha ru, wa ghi rhie ọmọ na gha rrie owa. Wa ya miẹn emwi biẹ ọre. Wa khama emwi biẹ ọre wẹẹ, iran ru oghian mwẹ hiehie. Wa wẹ iran ma sẹ otọ ẹguae. Zẹ vbe iro ne a gba zẹ, iro ne ọ kẹre khian uwa. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Sokpan, ọ gha rre ẹdẹ ẹki agbado ne ọ dee, Wa ghi dọlọ ye ọmọ na bu mwẹ a die ẹguae. Ogie mwa a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa, vbene u gie, ma gha ruẹ. Mu ovbi mwẹ. Iro mwa, a i gha khian mu, dakasan ruẹ hia. Lare dian. Kọ mẹ. Dọmọ Ogie mwa. Ne a ya rhie ọvbokhan na rhie sin, igbe ẹre a ya ro mwẹ wa ye. Irẹn wa vbe sin. Ekhọe vbe khama mwẹ wẹẹ, ọmọ na, emwi ne ọ ma hia gha degbe ẹre la ẹguae na. A deghẹ Ogie mwa vbe ghẹ ise, wẹ a miẹn wẹẹ ọmọ na na, ovbi ẹguae ẹre nọ. Ọmọ ne ẹguae gha tie biẹ, ẹ i ghe ọmọ na re. Ẹmwẹ ne u khare. Te orhiọn mwẹ vbe mu ẹmwẹ ọvbokhan na kakabọ. Mẹ vbe bẹghe ẹre sẹrriọ wẹẹ, emwi ima sẹ gbe Ogie, ẹ i ọvbokhan na khian khin. Mẹ sẹrriọ. Ọni wẹ ha ghe orhiọn yi. Ẹ, ha ghe orhiọn ovbi mwẹ, dobọ erha ni hiehie. Ma miẹn uhunmwu ne Enogie giegie ra, ne ọ kakabọ wa ma ẹre nọ. Ma miẹn ne igue wa ye na, wa ye mose mose na, ne igue wa ye kpọtọ na, wa ye kpẹghẹ kpẹghẹ na. Ọmọ ne ọ te khẹke ne ọ gha re ovbi ogie, ẹre u te khin. Erriọ nọ. Sokpan okhian ye mwẹ okhian ne ma, a na wẹ odẹ ne u khian ya sẹtin sikẹ Enogie, ọre ne u gha re ọkpa vbe usun ikhuo ne ọ rre odẹ rriẹ. Erriọ nọ. Enogie ọ wọn mwẹ ra? Eo, I ma hanmwa ruẹ. U mẹ wan khian ovbi mwẹ, ọmọ na koko ẹse. Uwa ta nẹ. Ẹ ghi viọ ovbi mwẹ, khian mu, khian mu. Idobo erha ọnii, khian ovbi mwẹ, ghẹ ghi viẹ. Tọ ovbi mwẹ, ọmọ na biẹ ẹse. A ne uwa vbe ọ khin yi? A ne uwa vbe ọ khin? Vbe ọ wẹ ne u na biẹ yi? Dobọ erha ẹdẹ. Mu orhiọn ruẹ sotọ, mu orhiọn ruẹ sotọ. Ọmọ na ruẹ nọ a? U yayi igho ruẹ nọ. Ovbi mwẹ nọ. Inọta na, ọ ma he sẹ, u ka bi ima vbe la. Ẹmwata ne ọ te wa la, wa la igho wa, wa ko yọ, wa bo kan te, wa ko yọ. A ne uwa ọ khin yi? Ẹdẹ wa la igho wa. Ẹdẹ wa la igho wa bo kan. Ọna nọ, ọna viẹ. Kọ ọmọ igbu wẹ na. Ha? Ẹdẹ wa ota. Wa ko wa bo kan te, wa ko yọ. La ẹdẹ wa, wa ota ma. Gẹgẹdẹ baba. Ọtẹn mwẹ gha guan wẹ ye. Okpia na wa ghẹ ẹse, wa ghẹ ẹdẹ. Ọ wa khẹ ọmwa ni ka rẹn. A ya ye ghẹ orhunmwuyẹn nọ, ekene na wa rẹn, ọ ye mwẹ wẹẹ ma wa sikẹ egbe. U rẹn o, u ma rẹn, ẹ i rhunmwuda ọnii ma gu rre emwa na. Gie ladian na khama uhunmwu ne ogie mwa gie. Wẹ mwẹ wa vbe ta na. Oduwa mẹ, Jesu mwẹ o, Jesu mwẹ o, ki Oduwa mẹ ne I ghẹ dee. I ya rhan uwa, I ya rhan uwa, ekhaẹmwẹ ke ẹvbo ọba Uyi-Ẹdo rre. Iran wẹ ne ọba Uyi-Ẹdo gie iran rre, ẹ i rhan uwa ya rre ba. Iran wọ sunu, ayan ne uwa vbọ. Ne iran wẹ o. Ya ya danmwehọ iran ni. Deghẹ iran do biẹ ọmọ o. Awa, ẹ sunu. Ẹ sunu. Ọ gha re iran do biẹ ọmọ, ọkpa dia agbọn ya wu ma vbe iran. Ya ka ya danmwehọ iran ni. Wẹ tama iran. I ma rẹn iran guan, ya la wa rhie ayọn vbe ẹvbo. Ne u ma miẹn vbe rhie ayọn rre ma, ayọn rre wa mu rre ne iran mu. Ya mu ayọn rre nẹ. Ọ ma. Avbe kha ni wa gbe ighẹ. Wa ye yọn, ghẹ, wẹ wa ma obọ, ma wa rre, ọ ma gun mu egbe khọ wa. Iran sẹ gie a gualọ. Eni ọse mwẹ, ọse odọ a nẹ. Ọse mwẹ o. Wa khọ ọmwa ni ka rẹn. Wa vbe ru ẹsin, wa khọ ọmwa ni ka wa rẹn. Ẹi mẹ hihi. Ọ wa vbe khọ ọmwa o. Ẹdẹ mẹ, gia te na rre na te, ẹdẹ mẹ. Anu eva mẹ wa. Erriọ nọ. Nene ayọn wo yi ko. Nene ide. Ẹhẹn. Baba khian tẹn. Wẹ si. Wa dọmọ. Wa bọ. Koyo. Wa dọmọ. Ọmọ wo. Ọ ma i te sẹ ẹghọ na khuẹ vbe ya vbe a gun kpo. Iwe iwinna mwẹ nọ ghẹ. Okpe nọ bọ. Iwinna mwẹ nọ. Baba khian tẹn. Ọ wẹ inu na miẹn vbe ọkpan a rhie ye uyẹn. Erriọ. Ẹvbo ẹre ọdiọn. A ghi wa ye nene ayọn ne erhunmwu. Ẹhẹn, ẹ ma. Sa. Ọ wa nọ. Wẹ i sa ni ma. Wa ta ghe o, ika mwẹ. Wa i gie ọtẹn mwẹ ghẹ ẹdẹ ọnọ. Yọ, ọguẹgbe, ọguẹlẹ ka wa. Wa fian si. I wa da bọ ẹsẹ wa, I wa da bọ ẹsẹ. Ọ wa tore na. Ọghẹ na nọ. Ọghẹ na wa nọ. Ọtẹn mwẹ agbọn zẹ, wẹ ni ya. Na. Ọ rhie ayọn rre ghẹ, ọ si ima ne ima do tuẹ. Gha te ni wẹ. Ekha tọ. Ekha tọ. Ekhọe a ya tọ vbe agbọn. Ekhọe a tọ vbe agbọn na. Owa ruẹ a ma, odẹ ruẹ a ma. Amin, amin, amin. Ma ni vbe rre, amin, do miẹn owa ima ghi rhie ima kua o. Isẹ, isẹ, isẹ. Uhunmwu enogie gie ima re, oghọghọ, ẹ i khian nọ. Isẹ. Ọba a tọ kpẹre o. Isẹ. Enikaro. Wa do da vbe ayọn na. Isẹ, isẹ. Ọ wẹ nọ. Ẹmwẹ, I wa ru si ghẹ. A ru si. Ọghe na wa nọ, I wa mu ẹdẹ na. Ọghe na wa nọ. Ma ghe. Ọghe na wa nọ. Ayọn na wa fian. Ma ni bọ ẹre na. I wa ya yerre. I wa ya yerre. Okpia ọkpa ne ọ ma ka bọ din vbe ẹvbo na. Erriọ ayọn ẹre wa ye zẹ. Udovbiri, a ma rẹn vbene ọ ghi khian hẹ. Ọ wa kpa mwẹ odin. Erriọ wa nọ. Ọ ma lẹ ho. Erriọ wa nọ. Ọ ma gọ ni ma gun mwẹ. Mẹ vbe họn sẹrriọ wẹẹ, ọmwa ne iran mwẹ Osa, iran mwẹ ẹlẹ na. Vbene u ta na. Ke irẹn ke amwẹ ọnrẹn ni nian, do fi ne I ya gu ẹre guan na, iran eva ghi rhie idiọn ọkpa. Ọtẹn mwẹ, ọ be wa ru. Ihọn, ihọn ọtẹn mwẹ. Ihọn, ọna ma tie okhuo a viọ mwẹ a viọ. Erriọ nọ, u ta gbe. Okpia a mu egbe hẹ sika. Ẹdẹ khian buan nẹ, ẹ na tie na rre na. Ọtẹn agbọn zẹ u gu ẹre guan. Ọ be wa ru. Enogie, Idurriaese, ọ gie ima uhunmwu gu wẹ. Ọ wẹ ne ima khama ruẹ wẹẹ, u ma sẹ otọ ẹguae. Isẹ, wẹ, ọ vbe ẹse, Enogie a tọ kpẹre. Wo oghian ọba. Enogie a tọ kpẹre. Wo oghian ẹvbo. Uwa tọ. Uwa tọ. U vbe oghian ima na. Uwa tọ. Wa. Yo, uwa he ya wa. Uwa tọ. Wa rẹ ẹse. Ọ wẹ ne ima khama ruẹ wẹẹ, ọmọ ni ne ọ lele ima rre ban, wẹ ẹdẹki agbado ne ọ dee na, rẹn gha ro ne a rhie ẹre ba usun ikhuo ne ọ rre odẹ rriẹ. Erriọ wa gie zẹ. Zẹ vbe uyinmwẹ owẹ ne ọ gba. Ẹre ọ ye ne ogie gie egbe uhunmwu vberriọ. Ama, wa ru ẹse, ogie te ẹmwẹ na ba giẹ. Ne ọ ma rẹn nọ. Wa khama ẹre ihọẹn. Wa khama ẹre ihọẹn. Oghian ọba fu edẹ. Oghian ọzọlọ a bẹ tu, awa. I gha rre, ke imẹ ke ọvbokhan mwẹ ke nene ọmọ, ẹ i họn yan hia. Wa ru ẹse, egbọ ni ọmọ sotọ. Mẹ te wẹ tọ ma vbe gbe ọkpan odọ ni. Wa ru ẹse. Iye! Ẹgbẹ vbe yi? Iye ne uwa! Ota, ota, ọkpa nọ sunu. Ọvbokhan mwẹ na khin ni wan. Egbe ya wa ya khin ye. Yọ biẹ ọmọ ni. Yọ biẹ ọmọ. Yọ biẹ ọmọ. Ọvbokhan. Ekhaẹmwẹ ne I kẹ wẹ ẹvbo ni nọ. Avbe ekhaẹmwẹ ne I tota na, ẹvbo ọba Uyi-Ẹdo, ẹre iran kere. Enogie ọghe ọba Uyi-Ẹdo ghẹ Idurriase, ẹre ọ gie iran. Vbọ wọ sunu? Ẹo, ẹre ọghe afianma ẹrẹdẹ. Ovbi ima, ẹre ọ wẹ ne ima rhie gie irẹn, zẹ vbe aro ne iran rhie, ẹre ọ gie iran rre. Okay, wa bọ khian. Wa dọmọ. Yọ biẹ ọmọ, yọ biẹ ọmọ ni. Ọse mwẹ. Wa bọ khian. Ma miẹn ọnii. Ihọẹn. Ma do so do gbe. Wa ko yo. Wa tọ. Okhuo na. Dọmọ. Ma miẹn uwa nẹ. Dọmọ. Ma ẹdẹ ke agbado, ma rre. Ma gha rre, ma gha rhie, ma gha ma mu egbe, uwa tọ. Ma ma wẹ, ma kue yọ, ma kue yọ, uwa tọ. Akpa ọghẹ ese. Wa ru ẹse, wa ru ẹse. Wa ru ẹse. Wa ru ẹse. Dọmọ. Ira mwẹ, aṣẹ. Ẹdẹrriọ ya. Iya bẹ kpotọ ẹmwẹ ogie, ọ ma gọ mwẹ ye mwẹ. A na khin, a na khin, a na khin. Ọna kho mwẹ. Ọna Osazẹ. Osazẹ gha mọ o. Osazẹ do mẹ. I gha miẹn wẹ rhie dee gbudugbudu. I te wẹ Osazẹ. U ghi ye lẹkulẹ. Gọmọ. Koyọ, koyọ, koyọ. Iye uwa do tu gha vbe odọ. Wa na i vbe miẹn. Evba tie ne u vbe werriẹ rre. I da dẹn nẹ, wẹ ne I do mu ma wẹ. Okoto. Wẹ. Ka. Erha mwẹ ya guẹ ma. U gha tọ. U gha dia vbe ọghọ mwẹ mẹ. Koyọ. Iye uwa do tu gha vbe odọ. Koyọ. Ẹdẹ ovbe vbe odọ, avbe ọse ruẹ hia vbo. Gberra rẹn. Koyọ. Iye, iye Osazẹ. Iye Osazẹ. Ozọla ni a gbe miẹn wo. Iye uko ni ọ ghi dia. Iye Osazẹ. Iye Osazẹ. Lare di uko ni gu ẹsẹ ado. Do ghe gha mọ kọghọghọ khian ọkpa ne ọ biẹ fo. Gha mọ. Gha mọ. Gha e, gha e. Ọmọ ọtọ na. Iye nọ. Ina erhunmwu ne ọ wẹ ra mwẹ sọ gha ma. Ẹdẹ ya gbe ine erhunmwu. Ọ ghi ye lẹkulẹku ovbi asan na. Uyu. Vbọdọ ni ọ vbe ye? Koyọ. Vbọ kpare? Tota, tota, tota. Baba, ọmọ ni iwe ni zẹgẹ do gu ọgbọ. Iho nu, nu gu mwẹ lẹga, iho ni rhie okhuo. Usẹ! Wa yọ, mẹ vbe mu ẹre o. Ẹvbo okhuo wẹ wa rhunmwuda ẹre ọnii. Ẹhẹn, wa i te vbe tọ ni, ne I rhulẹ ya fi iyan ya khe. Ya fi iyan ya khe, I da kugbe obẹ na. Ke tota nẹ. I na, I wa sa mẹ ku egbe na wẹ ne iran ma mwẹ emwi ne I viọ kugbe. Owu zo ni, ne I te ya wẹ diọn. Rhie ya khe. Iran. Rhie ya khe. Rhie ya khe. Rhie ya khe. Koyọ. Emwi ne u ta na, ẹtọ a te ye mwẹ vbene u tuorre na, vbe okhan vbe lele uẹ tuorre. I mu ẹre o, u sẹ ẹre, ya ro vbiẹ, ẹ vbe ẹdẹ biẹ, ọ rhie okhuo biẹ. Mẹ ko ya sẹ ọmọ uyinmwẹ. Enogie, u siẹn ẹre o, ẹ ya khuọ ghi ekẹn, I ya khuọ ekẹn, ọ wa do gie ọmwẹ, ọ rhie okhuo ọgbọn. Mẹ, I ma yo a ekpa, do ma vbe sẹtin, ma vbe yo a gba okotọ ne ima gualọ okhuo ne ọ mose evba. Ẹn, na, ne I vbe nuẹn, ọ mẹ sua khian mwẹ. I wẹ na mwẹ te u gha ma Osazẹ ne ọ mwẹ ke ne ọ rhie a ye. Wa tọ, wa tọ. Ya ye umọ ghe ne ọ blẹd gu mwẹ. Koyọ. Koyọ. Baba, yo ni zẹgiẹ miẹn avbe ẹse mwẹ soke. Ẹhẹn. Ọmọ na ovbi osude, ọ wa nẹ mwẹ ẹghẹ hia. Ku sẹ ọghẹ o. Ẹ kpẹgbe. Koyọ. Osazẹ ne ovbi. Abiọmọ mọ biọmọ. Yan ghi vbe vbo? Ọ wẹ irẹn khian miẹn avbe ọse irẹn eso vbe ikinkin ni vbe. Hihi. Odidu osude. Egbe wa wo, ọ vbe gbe ku vbe sotọ nẹ kherhe. Hàn? Evba vbe baba vbe fi egualẹ vbe khian. U gbalọ ẹ. Ihu ọmwa gbe vbe lele, I na wẹ ne ọ ya miẹn iran. Mama, ọmọ mẹ ọghe okhuo ne u gha daba. Mẹ ne ọ wẹ ẹre rhunmwuda ẹre. Wẹ, ọvbokhan ni ghẹ Ewemade. Ewemade ovbi ẹ, Ewemade ovbi Atọtikono. I te wẹ na wa wọ ni nẹ. Uni iran vbe ma. Ama, ẹwaẹn mwẹ ota na. A te dọlọ iran wẹ, I ka ma, a te miẹn ma, a te miẹn ma gbe unu ẹ. Uwẹ mwẹ ẹwaẹn na. A khian. A khian vbe odẹ. A khian vbe odẹ. A vbe miẹn mwẹ ma ta unu. Wẹ nọ da yọ dinku. Ẹgun mwẹ a da. A khian. Usẹ mwẹ. Fiwo! Fiwo! A ghi ru vbe ẹdian. A ghi ru vbe ẹdian. Vbene a rẹn, vbe ẹdẹ nẹ na, ogie mwa, ọ gha rhie okhuo ba isu ikhuo ni ka ne ọ mwẹ vbe ẹdẹ. Erhunmwu ne ima ya gha na nọ, wẹ ne okhuo ọgbọn na sẹtin biẹ ọmọ okpia ye ẹguae. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa ghi ru vbe ẹdian o. Isẹ. I vbe zẹdẹ ladian, I ke miẹn emwi ne ọ sunu. Rhunmwuda wẹẹ, efa ma rhuẹ ma vbe ẹvbo na dẹ. Awa. A i zẹ giẹ nian. Yare, yare. Iyare. U ghi bọtẹ o. Enogie, ẹbẹrẹ dẹ yeye. I wẹ ẹbẹrẹ dẹ. Emwi rhọkpa ma wẹ ọmọ na. Ẹ wu, ukhunmwu ọkpa ẹre ọ na khian rhie nẹ. Vbene wa ta na, ọ gha kpa egbe. Sokpan ukhunmwu na khian rhie nẹ ọre wẹẹ, emwi gbe kẹn, ọ rre ezekẹn. U ma guan wẹ. Odẹ vbo? Ma miẹn ọkhọe ni ne ọ hẹ vbe. Uwẹ ọ ye. Enogie, emwi ne ọ sunu na, enikaro wẹ sunu vbenian, ne a do miẹn wẹ isekha, khian udin, uhunmwudin ne ọ mu okuo ye wẹ. Awa, awa, awa. Ne a do miẹn wẹẹ, a do ye ovbi ese zẹ ese. Avbe ya kikọ vbe okhuan. Awa. Enogie, ọmọ na, vbene I ka ta ban wẹẹ, ewẹ ne ọ rriọ ọmwa, otọ wa ye emwi ne ọ gbe kẹn, ọ rre ẹzi ẹre. A ghi gualọ otọ vbene a ya biẹ ọmọ na, a ghi gualọ otọ ẹre. A gha sẹtin na miẹn vbene a ya biẹ ọvbokhan na hẹ, vbene a ya biẹ ọmọ na hẹ, Enogie. Ọkpaegbe. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa a tọ kpẹre. Isẹ. Ekhatọ, u ma rẹn na ta na. U ma rẹn ne u gu ima guan nian. A rẹn uwẹ biẹ ọmọ na. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ. Egbe wa wọ mwẹ. Enogie lahọ, ghẹ gbe mwẹ ghẹ mu mwẹ. Emwi ne aro mwẹ sẹ, vbe emwi ne ọ mwẹ họn, ẹ i khian ta. A lahọ na ya bọ mwẹ. Ne ọ dekan ẹmwẹ ọmọ na, I wa erha. Ẹ vbe ọvbokhan mwẹ na, ne ọ diguẹ ke mwẹ na, ẹ vbe yin ore biẹ ọe. Ọmọ ne uwa ma yan, ẹ wa te a do ya nọ dọ. Wa kẹ guan. Ẹ ka tọ. Wa kẹ guan. Wa kẹ guan. Khian mu, khian mu, khian mu. Ẹmwẹ ọmọ na. Wẹ ghi te nọ rrọọ. Ọ ma guẹta. Ẹmwẹ ọmọ na. Wa rẹn wẹ okpia ne ọ bọdin ẹre I khin. Ma rẹn. Irunmwu dinmwi bọdin. Ẹ i na hẹn mwẹ eva ọmọ na vbe iye biẹ ọe. I ghi te ke uhunmwu din tuorre ne I do mu ọmọ na, I ma rẹn vbe iye ghi khian hẹ. Oko. Sokpan ọkpa nọ, irẹn rẹn ighẹ ọmọ na, ighẹ ovbi Enogie nọ. I vbe rẹn okhuo ne ọ vbe biẹ ọmọ na, ọ na lẹ ẹsẹ rae. Sokpan ọkpa nọ, ọ na dua, ẹmwẹ ọmọ na na dua ya ghadaghada. Togha. Ọ ma gu mwẹ mu rhie ẹguae, ne a ghẹ nọ ẹn vbene I ya miẹn hẹ. Ẹghẹ ke ẹghẹ ne Enogie ya tie iko, I ghi wu, I gha ru ẹmwẹ ọmọ na vbe ta. I gha vbe gha ye iko rre, ẹmwẹ ọvbehe a ta rhie mwẹ vbe sotọ. Ọ gha vbe tie iko ẹdẹ ọvbehe, I ghi wu. Enogie lahọ, ẹ i mwẹ, I gha rre. Ma vbe okhuo na, ẹ ọ gba gbe irun viẹ guẹlẹ ẹre. Anọ. Okhuo na, avbe Enogie. Rẹn ọ biẹ ọmọ na, ọ na lẹ ẹsẹ rae. I ghi ghe ẹmwẹ ọmọ na, ọ gha biẹ aba biẹ oko, ẹ ọ ya mwẹ tie ọvbokhan mwẹ na wẹ sokpan ima kpa hẹn ẹvbo na rre, ne ọ ya ima mu ọmọ na lẹ gha rrie ẹvbo vbene ima yi. Ne uwa lahọ. Ẹ i te udu mwẹ degbe sẹrriọ, rhunmwuda wẹ, irẹn sẹrriọ wẹ, oghian ọba ẹfuẹdẹ, oghian ọzọlọ ẹbẹtu. A vbe ho na khian oghian ọba. Awa. Lahọ, ẹ i te mwẹ ya ruẹ, ne ọmọ na gha rre agbọn. Ne usẹ na sẹ ye egbe ọmọ na, ne ẹ khin usẹ akuọkan. Ẹ ọ ya mu la, wa la. Sẹ wẹ ghẹ gbọ ẹ. Ọsẹ ghẹ viẹ, ghẹ viẹ. Ne okhuo vbo. Ogie mwa tọ kpẹre. Uyi ọmọ mọ, uyi ọmọ mọ nọ. Ọmọ rẹ ọta. Ogun nọ nu lẹfia. Uyi ẹguẹ vba nu gu ima guan. Wọ unu vba. Enogie a tọ kpẹre. Egbe nu guan. Ẹdẹ nọ, ẹghẹ ne uwẹ mwẹ na biẹ ne u na wẹ ne ima werriegbe biẹ ọmọ okhuo owa mwa. Ẹdẹ I ghi sẹ ugbo nian. Wa sẹ, wa ladian sẹ gha ẹmwẹ ne u ta. I ghi sẹ ugbo, I ghi biẹ ọmọ ne I gha daghọ ọrriọ ugbo okuta, I na wẹ okpia nọ. Ẹi na. Ẹi na. Ẹi na, ẹi na. Bọ ta unu na. Egbe ma vbe gu mwẹ, mẹ khian do a rrie owa. Ọmọ gu mwẹ mu a die guẹ. Vbọ ruẹ, vbọ ruẹ, vbọ ruẹ. Una ghi. Wa ta yọ nọ. Gie guẹ. Wa la, ẹ na si a ye ugbo. Ah, Udiyi. Udi, una si a ye ugbo. Wa gbẹdọ, wa die ne ogie guan. Azọghi, ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa gbẹdọ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. I keghi mwẹ ẹmwẹ kpẹn ne I ho ni guan ka ẹmwẹ okhuo na. Okhuo na, I ke miẹn ye irẹn ọmwa dan ne ọ keghi ro ne ọ ya emwa ni bun vbe ẹvbo na ya khian ọmwa dan, kevbe wẹ ọ keghi ro ne ọ te rhie ima uhunmwu so. Ẹghẹ ne ọ kpẹre, vbe a sẹ ne ọmọ na guan ka eban, okhuo na ke bu mwẹ gha dee, wa ya rẹn mwẹ vbe ẹvbo na, avbe ọbo ni zẹ. I zẹ obọ egbe ẹvbo gbe ẹvbo, sokpan ne I sinmwi ẹre ye. Enọba ma kan khin. Ọ ke bu mwẹ gha dee, emọ ikhuo eva ne ọ mwẹ ne ọ wẹ ọ wulo, iran ma wo. Ọ na wẹ irẹn ho ne irẹn biẹ emọ ikpia ne ogie mwa, ọ na wẹ ne iye eva ne irẹn ka biẹ ni ya zẹ ẹse, irẹn miẹn na. Ne emọ iran ma wu, iran la khin. Ivbi ogie. Iran la. Wa ma, iran mose hẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Wa ma. Ne a ghẹ do miẹn wẹ ọ gha sẹ ẹghẹ, a do ru isekhaẹmwẹ ne ọ ma khẹke ra, ọmwa kegha mu mwẹ, ọmwa ma gu mwẹ ita ladian, ẹ i na viọ emọ na gha koko. I na wẹ Osa ne ọ ya agbọn ye ẹrinmwi, ẹ i mwẹ ẹdẹ ọkpa ma rre vbenian, ne emwi na ya gha ya vẹ. Ẹ ọ do sunu vbe ẹdẹrẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Wa mu ẹtota, wa mu ẹtota. Ọmọ mose rẹ. Osa o. Okhuo dan. Ameve ma la. Ogie mwa tọ kpẹre. Isẹ. Ẹvbo wa wẹ sẹ. Dọmọ, dọmọ. Obosa, ọ wu wẹ vbọ? Sọtẹ. Osunbọ. Enogie a tọ kpẹre. Vbene I ghe ruẹ na, I ghe nene rre ẹvbo. Ọbọ, ne u ya kpe ma khuẹ ẹvbo na. Ọ wa tie ruẹ. Oghian mwẹ hiehie. Zẹ vbe iwinna ne u winna vbe ẹvbo mwẹ na, a gha mwẹ bu uwẹ vbe eva vbe ẹvbo na, ẹvbo na rhie a hiehie. Ẹtin vbe ẹwaẹn ne u lo ya gba ọmọ ni. I ma na gie lo a wi wa. Enikaro wẹ te uwa ma. Ẹmwẹ ne ẹgbẹe wẹ te uwa ma. Zẹ vbe iyobọ ne u rhie gie ẹguae mwẹ na, I gha san ruẹ ẹse. Wa dia ruẹ, ogie mwa tọkpa e. I gha ruẹ ẹse hẹ. I wẹ I gha ruẹ ẹse hẹ. Gba guẹ. I gha ruẹ ẹse hẹ. Wa miẹn obọ ya wẹ. I wẹ I gha ruẹ ẹse hẹ. I ma wẹ ezẹ egie a zu mwa gie. Enogie a tọkpa e. Ẹkpọnmọ ba mẹ. Ẹguae wẹ sẹ. Baba ogie mẹ. Ẹguae wẹ sẹ. Baba ba mẹ. Ẹguae wẹ sẹ. Baba ba mẹ. Ẹguae wẹ sẹ. Baba ba mẹ. Ẹguae wẹ sẹ. Enogie a tọkpa e. Isẹ. Ẹvbo mwẹ. Gie mwa tọkpa e. Isẹ. Wa ya wa ruẹ ẹse. I do bẹghe nẹ wẹẹ, rhunmwuda iyi ne I yi ye otọ, ẹre ọ do si olighi na rre. Rhunmwuda ọna ne I wanrẹn, kemwikemwi ne Osa rhie guẹ, ọre ọmọ nọ, ọre ọmọ okhuo nọ, ọre ọmọ okpia nọ, ọtẹn khekhe ne ima miẹn ọnrẹn yi. Wa rẹn ọnii wanrẹn, ne ọ vbe mwẹ kpẹn ne ọ ni khama uwa. Ogie mwa gha tọkpa e. Isẹ. I wẹ ogie mwa gha tọkpa e. Isẹ. Wa do ẹvbo mwẹ. Ọ ta nẹ, vbene ọ rhirhi gha ye hẹ ẹvbo mwẹ, ogie mwẹ, mẹ keghi vbe ya aro gualọ ọmọ na wu ne I ya rhie ne ovbi mwẹ. Vbene ọ ghi ye na nian, ọmọ na nian, ẹ i ghi guẹ rhie, owẹ ẹre nọ. Ọ ya mwẹ nian, ẹmwẹ ọnrẹn lahọ nian, I ho ne I rhie ne ovbi mwẹ ne ọ ke Ẹdo nọ. Ogie mwa gha tọkpa e. U gha biẹ ọmọ okpia, vbe ekpọnmwẹ ne Osa, u gha biẹ ọmọ okhuo, ye uro mwẹ gie Osa. Ayidu biẹ, kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we ruẹ o. Agan ne ọ ma biẹ o, ẹ ya nẹ we wẹn o, uwi. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ. Ne ọ si oyan gha rre. Ẹmwẹ ọmọ. Ẹmwẹ ọmọ okpia. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ne ọ si ukpokpo rre o. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ. Ne ọ si ema ghi ye o. Ee. biẹ ọmọ okpia, rhie ekpọnmwẹ ne Osa, u gha biẹ ọmọ okhuo, rhie uro mwẹ gie Osa. A i ye udu biẹ, kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we ruẹ o. Agan ne ọ ma biẹ o, ẹ i ya nẹ we wẹn o. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ. Ọ si ọyan gha rre. Ẹmwẹ ọmọ. Ẹmwẹ ọmọ okpia. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ọ si ọkpọkpọ rre o. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ọ si ẹmwẹ ghi ye o. Ẹ gha kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we mwẹ. U gha biẹ ọmọ okpia, rhie ekpọnmwẹ ne Osa. U gha biẹ ọmọ okhuo, rhie uro mwẹ gie Osa. A i ye udu biẹ, kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we ruẹ o. Agan ne ọ ma biẹ o, ẹ i ya nẹ we wẹn o. Uwi. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ọ si ọyan gha rre. Ẹmwẹ ọmọ. Ẹmwẹ ọmọ okpia. Ẹmwẹ ọmọ. Ọ si ọkpọkpọ rre o. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ọ si ẹmwẹ ghi ye o. Ẹ gha kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we mwẹ. Uwi. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ. Ọ si ọyan gha rre. Ẹmwẹ ọmọ. Ẹmwẹ ọmọ okpia. Ẹmwẹ ọmọ. Ọ si ọkpọkpọ rre o. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ nọ. Ọ si ẹmwẹ ghi ye o. Ẹ gha kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we mwẹ. Ẹmwẹ ọmọ nọ, ne ọ si ọyan gha rre. Ẹmwẹ ọmọ okpia, ne ọ si ọkpọkpọ rre o. Ẹmwẹ ọmọ nọ, ne ọ si ẹmwẹ ghi ye o. Ẹ gha kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we mwẹ. Ẹmwẹ ọmọ nọ, ne ọ si ọyan gha rre. Ẹmwẹ ọmọ okpia, ne ọ si ọkpọkpọ rre o. Ẹmwẹ ọmọ nọ, ne ọ si ẹmwẹ ghi ye o. Ẹ gha kpọnmwẹ Osa ye ọmọ ne ọ ya we.